Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, kaji 39 kaw nna 56 du hkra rai nga ai. Dai nhtoi hteng hta e Maria gaw Yuda mung na bum ga e nga ai mare langai mi de alawan rawt sa wa nna, Zahkaria a nta e shang nhtawm, Elisabet hpe hkrum shaga wu ai. Maria hkrum shaga shakram ai ga hpe Elisabet na la jang, shi a hkritung na ma gaw gumlawt nga ai. Elisabet mung Chyoi pra ai Wenyi hte hpring nna, nsen kaba hte jahtau tsun ai gaw, Numsha ni hta nang gaw nachying shaman chyeju lu nit dai law, na hkritung na ma mung shaman chyeju lu nga ndai law. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Elisabet hpe Maria sa kawan ai lam na lu ga ai. Numsha ni hta nang gaw nachying shaman chyeju lu nit dai law, na hkritung na ma mung shaman chyeju lu nga ndai law. Ya kaw nna masha yawng gaw nang hpe a lu ai jan ngu shamying na mara ai. Madu Yesu a kanu re ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe hkumhkrang hten tsa ai lam, si hkrung si htan hpe n hkrum shangun nna, htani htana ngwipyaw ai hpe hkam la lu na matu, Maria a hkumhkrang hte wenyi hpe e sumsing mungdan de kalang ta woi shalun la hkrum ai re. Nu Maria a na a ga hte maren byin wa u ga, madat mara hkap la chye ai myit jasat gaw, Karai Kasang gaw kaba dik ai lam shi hte shi kaw nna alak mi hku jaw ya sai. Ya dai ni Nu Maria gaw shi a kasha awng dang lu ai si hkrung si htan lam hpe tawt lai lu nna, sumsing mungdan kaw du nga sai re. Nu Maria sumsing mungdan de woi shalun la ai poi gaw, anhte a matu myit mada lam, Nu Maria gaw anhte a matu kasi kaja, anhte a kanu, anhte a matu htinglu htinglai akyu hpyi ya ai majaw, anhte ni yak hkak jam jau ai hkrum katup hkawm nga timung, Nu Maria zawn Karai Kasang a myit ra ai hte maren byin wa u ga, Yes, mai sa ngu hkap la let e, tinang a wudang hpai let, sumsing mungdan du hkra hkawm sa ga law. Chyeju hte hpring ai Nu Maria, anhte a matu akyu hpyi ya rit law. Amen.